Berhentiin lu. Ya kalah. Tahu lu sih Ki, mainnya bercanda mulu. Emang ya kalah. Bosen gue main ML kalah-kalah mulu. Main petak umpet aja dah yuk. Ayo, ayo. Jak kecut, golongan kuncut. Anak siapa? Gak pakai kancut. Lu Ki, Siapa lu Ki? Ya. Gue pakai kancut Ki. Lu gak kasihan sama anak yatim. Oh iya bener nih. Lu aja dah I, yang gedean dah. Dan gue sasarannya. Yaudah Ira. Buset Ji, badan lu mau bener. Udah lu di depan. Buset, gila sih, bau kambing kacang. Kurang ajar lu, gue dikatain bau kambing kacang. Gue jedotin lu. Udah gue hitung nih 100. Ya 100, sampai 10 aja. 10 nih. Iya. Ya udah, 1, 2. Lu ngapa kayak begitu Ki? Emang ngapa? Tetep aja ketahuan. Ya sangka anak patung ahi. 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pada ngumpet kemana nih anak-anak? Pada ngumpet di mana nih, ya? Nah, kenal lu, Ji? Ya, ketahuan gue. Lu ada di mana, jaga? Ah, main ke buang sampah dulu. Kalian nyari si Raffi. Kurang ajar lu. Nah, kena lu. Emang enak lu. Lu sih, Ji, ngasih unjuk gue di tong sampah. Kan jadinya ketahuan. Siapa yang ngasih tahu sih lu? Udah deh, lu udah ketahuan sama gue. Nah, ya udah kita udah selesai kan main petak umpetnya. Kita ke rumah guru kita aja nih, I. Kita udah lama nih gak ke rumah guru kita. Ayo dah, Ayo udah dah. silaturahmi. Ayo. Nah, nih kita udah sampai nih di rumah Jimat Seni. Assalamualaikum. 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 Hah? Rasa-rasanya ada tamu di luar tuh. Sampai orangnya. Coba aku tengok di depan ah. Barangkali tamu bawain duit nih sekarang. Waalaikumsalam. Jangan lupa deh. Masuk deh. Masya Allah, panjang umurnya emang lu pada bertemu-temuin di rumah. Tadi lu kemana aja? Tadi ke rumahnya dia nih, Bang. Iya, kan janjinya habis sholat zuhur kemari. Dia ngajakin main petak umpet, Bang. Oh begitu, soalnya abang ada yang pengen diomongin sama lu pada. Ngomongin apaan, Bang? Ayo duduk dulu deh. Jadi begini, Raki, Pai, Aji, Bapak mau nyampain sama lu bertiga buat hari Minggu. Alhamdulillah sanggar kita main di Cikampek. Main palang pintu. Baru. Aku pikir masih ngerokok aja lu. Fitnah lu. Gak cuma bercanda. Lu ngerokok, Raki? Gak bercanda. Ya tuh. Raki, Bapak bilangin sama Raki, Raki kan masih kecil. Kalau kita ngerokok deh, ya. Kayak kerjaan dulu, ingin orang tua dulu. Ya, bener gak kata Bapak? Ya lu ngangkut-ngangkut aja lagi. Ngerti kan lu? Kagak. Ya udah dah, rokoknya saya taruh. Itu taruh dah ya. Tadi omongan kita sampai di mana dah? Omongannya tadi pas main di Cikampek. Main di Cikampek ya. Tadi. Nah, alhamdulillah deh sanggar kita main palang pintu di daerah Cikampek. Kalau bisa datangnya nanti bagian ya. Kita nginep aja nih. Udah iya. Itu tuh kata Aji usulnya. Dan kita nginep aja daripada kesiangan. Iya. Nah, habis sholat pada asar, udah datang ke sanggar ya. Ya bertiga ya. Kita lihat dulu sedikit. Ya. Udah dah, Pak. Kita pulang dulu, Pak. Iya deh. Ntar habis asar kita kemari lagi. Lu bertiga kemari ya. Iya. Bapak tunggu nih. Nih, di Asia nih, Pak. Dicari emaknya. Lu kenapa dia dicari emaknya? Salah pakai sendal. Sendal emaknya dipakai. Ya udah, dah, Pak. Pulang dulu, Pak ya. Iya deh, iya. Assalamualaikum. Iya, salah. Hati jalan lu. Aku. Iya, salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi saudara-saudara seni budaya Betawi yang ingin mau nonton Sanggar Almarhum, langsung aja nonton di YouTube. Di sini, di bawah sini nih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jadi kan nih Pak, latihan senam. Oh jadi dong, lu ikut acara kita yang malam pintu. Iya. Nah lu kemarin lu jangan orang tua lu, Pak. Udah. Lu selalu ketuker kak? Enggak. Enggak. Gini deh, sekarang begini, jangan lama-lama ya. Terkeburu maghrib. Iya. Ya sekarang kita latihan. Ya, udah, latihan deh. Sebelum kita pada latihan, kita doa dulu ya. Buat guru-guru kita yang udah pada almarhum, kita kirim Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ikutin abah dari bapak ya. Pukul, pukul, sikut, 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 gebrak, bacok. Kalau tadi gebrak kan kepala dipitrak. Ya lu, tadi bini gua lu gebrak. Wah, pikiran bakal dong bulunya banyak bener. Waduh, gimana sih latihan pada bercanda? Maaf, Om. Om, nunggu om lu. Pukul, pukul, sikut, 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 gebrak, bacok, bacok belakang. Ya, masuk. Hah? Jatuh gua kuning. Lu kenapa? Kakinya lu. Udah jangan pada bercanda latihannya. Lu buat besok kita main hari Minggu. Lu nyari event. Kalau kita main jelek, malu-maluin doang. Nah, takutnya, ya kan? Yaudah deh. Sekarang Raki sama Bang Haji tuh latihan berdua. Udah. Kurang ajar giliran gue. Nah, sekarang latihannya udah dulu ya. Nah, buat besok Bapak ingetin nih sama Baki, Raki, Haji. Jangan sampai lupa tuh jurus-jurusnya ya. Gimana lupa inget tuh jurus-jurusnya? Deh, besok jangan sampai kesiangan. Datangnya nanti kebagian deh. Udah sekarang pulang deh, pada deh. Deh. Gimana? Deh, salah, hati-hati jalan ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum.